Mi nombre es María José Beltrán y lo que voy a hacer es voy a ir poniendo la campana del estetoscopio y cada que mueva y que ponga un estetoscopio quiero que respires profundo y lo saques por la boca. Okay. Si te mareas, por favor avísame para poner pausa al examen. Perfecto. Entonces vamos a empezar por el ápex del pulmón, que es nuestro punto 1, arriba de las clavículas. Respira profundo y sácalo por la boca. Ahora nos vamos a ir al segundo espacio intercostal, que es donde vamos a evaluar el lóbulo superior. Nos vamos al tercer espacio intercostal. Cuarto espacio intercostal. Aquí ya estamos evaluando el lóbulo medio del pulmón derecho. Nos vamos al quinto espacio intercostal, donde seguimos evaluando lóbulo medio del pulmón derecho y lóbulo superior del pulmón izquierdo. Ahora vamos a evaluar el sexto espacio intercostal en la línea axilar, donde ya vamos a empezar a evaluar el lóbulo inferior. Nos vamos al séptimo espacio intercostal. Ahora vamos a proceder en los mismos puntos y lo que ya les había explicado, la parte posterior del tórax de nuestro paciente. Empezamos por el ápex de pulmón. Le pedimos a nuestro paciente que cruce sus brazos hacia adelante para que nos ayude que las escápulas se separen y podamos escuchar mejor entre los espacios intercostales.